नायदि बाहायखे नगो खरक बोरै sikhok haबै tamo khlai tonjakha abono nugui jolina karile mwenina se muchungo tei social media o photo viral ongoi thangmani yagulo lukurokni mar kheno reaction rokbo nugui mankha jolina no karoi mwenimani se reaction gobang nugui manchio tamni hingke jong chini para kami eba kheba nogo sikhok rok manjakha hingke eba kheba manui khokjaka hingke belai kheno joliwo tei bunani muchungo tei khuk sitra jatrapot sanani muchungo tamni hingke borok nogo phaiui kwbangma rangjakthung rijakthung tei nokni kwbangma no damni manirok khogoi talangkha hingke sabole jolia tongnai abo kahairokno jotono jolinai tei para o musuk rokbo khogjagoi tongo jaga o jar nogo musuk tongnai rok hingke to waisale khogjak khana norok bodi khokjakha comment section o thangoi comment khlai sadi phiaba maximum borok no abo kahake musuk riui musuk khokjaknai rok tongo hingke khokjakmani yagulo norok mweina de muchungnai nakiba jolinai hingke aboni phirok mung hingke obviously no jolinai tamni hingke nije amsu kosto khlaiui musuk riui tumani chariui khaniui toriui lokriui amsu kosto khlai nai tubu mase amo haike khokjakna hingke sabole jolia tongnai joto borok no jolinai phiaba omo hingke amni sai pura opposite yakeba ulta tamni hingke boni nogo sikhok hapkha a jorao bo phataro boni nogo talariui klangmani phiaba sikhok hingke to borokni thani kaisa master ki tongo o master ki baijesa talano phano khulugui mano eba kheba bokhogoi mano haike no borokni nogo bo hapmani hingka hingke o malik ni nogo CC camera thepajak tongma bai boni mobile hingke jotono khaoi tongkha phatarni hoite no nainai mani hingke directly nogo thangoi joto parani eba kheba nekpor area ni borok rokno thumui talangoi abo hingke Indonesia ni mamla hingke ar jagao bo sikhok rokno bubo boya tobo togya bubo kutulia ar jagao thaini kok saui borokno gyan rok bagoi akoi kaisa tep paikha tep pai borokno tamo khlaika himaba 20 haike swnamui yakheba pia haike swnamui borokno mani kothok haike tonui rekha ar jagao jemon putla thangjaknai haike hingke obono nugui kwbang borok no mani baikha oboni throti borok bo lachimong kotor mankha tamni hingke bui toguile borok no phatsa phiyogoi rohornai phiaba obo hingke joni swakango mwnijaknai obo belai kheno lachimong kotor hingke social media o upload khlaimani yagulo kwbangma borokni reaction bo nugui mankha tei baksa bekhe ba salai tonglaio obo haike no gyan rinani dorkar buna tokna simi no sikhok rokni bagui treatment abo haiya obo kahai bo waisausu khalainani nango hingke norok obo nungmani yagulo tamo sanani muchungnai comment section o thangoi comment khlai salai di।